Sekarang sini kembalikan uang saya. Kembalikan. Dibalikin. Ye, kan udah di tangan aye. Ya, nggak Dasar mata duitan. Juga bingung belanja duit itu di kampung ini. Udah mau naik. Selamat siang. Mas Siang. Ya. Baik, tuh, antenanya dipendekin. Tembak mata lo. Mister, enak aja dolar udah dikasih diambil lagi. Gua sumpahin lo, kejatuhan kata. Ini dia nih, Pangeran Mars nih namanya nih. Kayaknya dia lagi molor tuh. Iya, lagi molor dia nih. Shh, ada pistolnya. Iya. Kita ambil yuk. Itu. Sekarang nih pistol. Waduh, ah, penjual jamu dari situ ya. Dasar blow on daripada mencret dengan moncor. Memet. Begitu dong. Ah. Pistol siapa tuh? Lu main ambil aja. Bang Salim, Bang Samin, nggak usah ikut-ikut campur deh. Iya. Waduh. Kecil-kecil bader banget lu udah berani nantangin kita. Yeah. Met, lu belum pernah ya dicakar beruk? Cakar Min. Enak aja lu, ntar lu kucakar. Sungguh terlalu. Udah saya tembakan Met. Tembak. Tembak ayo. Waduh, panas. Waduh. Rasanya. Calon laki gue lo apain? Polela, nggak usah ikut campur deh. Nggak usah ikut campur, nggak usah ikut. Lu berani sama gue ya? Hah? Enak aja lo. Sini lo. Belum ngerasain kan tembakan kan? Nih. Aduh, Beb. Kaki gue lo apain? Lepasin nggak? Lepasin nggak? Ah, biarin ntar juga cair sendiri. Yuh. Ah, Mehmet! Waduh. Neng. Aduh, cepetan apa, Neng? Pantat abang kebakar, Neng. Saya blokir. Pantat abang bukan muka abang. Ya, dia susah bedain mana muka lu, mana pantat. Aduh, Neng. Salah lu. Buruan apa, Neng? Aduh, Neng. Oh, udah gila ya? Masa pantat mau disiram? Yang ada juga tanaman yang disiram bukannya pantat. Gimana? Mas, Dilim, cepetan kita ke danau aja, Lim. Dilim. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Ada. Lilin, alah, makin makan, Lim. Pantat gua makin panas, Lim. Buset, kagak ada airnya. Ya, aduh. Pantat gua makin panas. Tuh, ini baru adem nih. Aduh. Hei, pada ngapain lo? Pergi nggak lo pada? Hah? Pergi cepet. Cepet lihat kan, gua bakar semua. Nggak pergi nggak? Adem, Adem, enak aja lo. Bang, mana pengen Mars itu? Hah? Itu kan patung dong. Iya, dia itu sekarang lagi berubah jadi patung. Oh, jadi patung ya? Minggir, minggir. Sekarang gue bakalan bisa ngerjain lu lagi. Hah, di tangan gue udah ada pistol yang gue ambil dari tuh Pangeran Mars. Iya, yeah, kita bakalan ngerjain lo habis-habisan. Soalnya si Pangeran Mars kagak bakalan bisa ngebelain lo. Siapa takut? Tuh, nantang. Met, tembak. Rasain tembakan es batu. Lihat. Aduh. Kelas. Biarin. Rasain lu yang api. Waduh. Met, kamu emang gak kapok-kapoknya ya ngejalin sintong. Mulai sekarang, aku akan bikin pelajaran buat kamu. Sekarang senjata lo udah dari gua. Ya udah bos, tembak aja bos. Rasain tembakan dari gua. Lihat, senjata makan tuan. Cok. Bos, kenapa? Kok kagak keluar? Ya, kenapa tuh pistol? Ini pengen pesen kue lagi, bikinan lo. Gimana? Pak Sabar bisa aja. Jangan dipuji terus Pak Sabar, Aye. Nanti Aye jadi malu. Pak Sabar kok pesen kue lagi sih? Emangnya Jamila kagak bisa bikin kue ye? Enak aja. Bisa sih, cuma rasanya lain kalau bikinan lo. Politik, ada apa ini? Sini lagi. Iya, Pak Sabar. Saya dapat informasi dari si Memet. Katanya makhluk luar angkasa itu ada di sini. Bener, bener. Sabar bener. Memet dipercaya, Be. Kan tukang bohong. Bener, Pak Sabar. Aye emang tahu. Hah, si Entong tuh ya pasti ngumpetin makhluk ruang angkasa itu. Iya. Soalnya kemarin aja kita bertiga nih, Memet, Ucup, sama Udin dihajar habis-habisan sama pitol apinya. Enggak. Ya ngaku, Be, ngaku. Udah, Met. Tapi lu jangan duduk sembarangan, ya. Yaudah, gimana kalau kita buktikan? Entong, Fatime? Ayo, mendingan sekarang kita ke rumah Mpok. Ayo, cepetan. Udah, ya, Met. Ya udah, Pak Sabar. Mau masuk ke rumah, mau ngeliat. Boleh, boleh. Ayo nih. Sabar. Sabar. Kenapa, Met? Seru ya, Met, ya dalamnya? Seru, seru. Met, lu udah lihat sendiri kan di dalam? Di rumah Entong? Nggak ada kan? Jangan sembarangan lu nuduh, ya? Aduh, Pak Sabar. Memet tuh sumpah Pak Sabar. Semalam Memet sama teman-teman ngeliat si Entong bareng sama makhluk ruang angkasa itu. Iya. Lo kan tukang bohong. Kamu udah coba nipu saya. Ayo kembaliin duit saya. Iya. Noh, di mama kek. Nuduh-nuduh mama kek. Enak baik. Yaudah, kalau gitu kita keluar. Yuk. Udah. Nah, di sini nih makhluknya. Makhluk luar angkasa itu buka warung di sini? Oh, bukan. Ini bukan warung makhluk luar angkasa. Ini warung makhluk janda ganteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gila nih bule nyampe sini. Emang di negeri ente nggak ada warung? Hah? Demen amat datang ke warung. Ah, bukan. Waduh. Nah, dia bukan mau jajan, Pak Ustadz. Ada Pak Ustadz. Yang di kampung kita katanya yang lagi rame-rame. Apa sih? Ada Pak Ustadz kagak enak. Mendingan kita cabut, ya. Cabut. Lah iya. Ya udah kalau begitu. Ya, buset. Salam. Salam. Lah, ini ngapain juga rame-rame kemarin nih? Hah? Ngapain? Gini, Tat. Tadi si Memet cerita, dia ngeliat Entong lagi main-main sama itu makhluk luar angkasa. Makhluk ruang angkasa. Hari gini ngomongin makhluk ruang angkasa. Berarti kamu tipu saya? Tipu. Sekarang sini kembalikan uang saya. Kembalikan. Udah balikin. Ye, kan udah di tangan aye. Ya nggak Dasar mata duitan. juga bingung belanja duit itu di kampung ini. Udah mau naik Pak Ustadz. Selamat siang. Selamat siang. Ya. Baik, tuh, antenanya dipendekin. Blok mata lo. Mister, enak aja dolar udah dikasih diambil lagi. Gua sumpahin lo, kejatuhan meteor. Alah, nikmatnya sore hari ini. Assalamualaikum. Salam. Teman, kan? Iya, Pak Ustadz dengan Entong. Caranya dia begitu. Wah. Ini nggak umum nih temen lu nih. Masa begitu sama gue? Hah? Siapa nih, Tong? Oh, ini namanya Pangeran Mars. Masya Allah. Pantesan kupingnya kayak kupu-kupu ya? Hah? Ya Allah, begitu amat modelnya. Maaf ya. Tong, sini. Ini temen lu nih lagi dicari sama peneliti nih. Mendingan suruh pulang deh sekarang. Ya udah, Tong. Kalau gitu, saya pamit dulu ya. Bagus deh. Ya, ente balik deh. Ngomong-ngomong deh, naik apa nih pulangnya nih? Naik pesawat. Maksudnya ke Bandara Soekarno-Hatta dulu, gitu? Hah? Bukan, Pak Ustadz. Naik pesawat luar angkasa yang namanya tuh, apa namanya tuh? Uto, Upo, UFO. UFO? Iya, UFO. Oh, tunggu. Iya, gue pernah dengar tuh. Apa bener ada itu pesawat kayak gitu? Ada. Dia yang punya. Boleh gue lihat nggak? Pak Ustadz ngeliat deh, boleh? Iya, anterin dia. Di mana parkirnya? Ada di sana di kebun tong. Ayo cepetan. Lu taruh di mana tuh pesawat? Hah? Nih, di belakang semaknya. Tong sumpetin supaya kagak ada yang lihat. Oh, di sini? Hah? Ya sudah, Pak Ustadz. Iya. Entong, Pangeran pamit dulu ya. Pangeran mau balik ke planet lagi. Oh iya, hati-hati di jalan ya. Salam buat keluarga di planet. Hati-hati. Oh iya, lupa.